Et je voulais vous présenter Farid Belkadi, qui fait beaucoup de choses très intéressantes. Il est peintre, il est maquilleur, il est décorateur et il est chanteur. Et moi, je le connais surtout en tant que chanteur. Et il m'a beaucoup touché par sa voix. Je l'ai connu avec un autre chanteur kabyle qui malheureusement nous a quittés, qui s'appelait Brahim Izri. Voilà, je salue Brahim. Là où il est, j'espère qu'il nous entend, comme on dit. Et Farid, eh ben, c'est à toi. Ah non, c'est moi qui commence dans celui-là. Ah, je sais. Hein, râle pas, je vais commencer, râle pas. Azul, bonsoir tout le monde. Merci à Jean-Philippe. Ah, c'est vrai, il s'appelle Ezel. Mais moi, je l'appelle jamais par son nom. Ça vient d'où ce nom? Non, je vous ai dit Azul. Azul. C'est vraiment mon nom d'artiste, c'est Ezel. Ah oui, d'accord. Oh là là. Bon, on s'y perd.
مشتاقة بحرنا تموت وهوى أقلان موت مشتاقة بحرنا تموت غاوني يسوان الويسكي غاوني يسوان الويسكي زينو عدل في زيت زينو عدل في زيت شلها غابة بثمور الغرب تفع ثلبيع شلها غابة بثمور الغرب تفع ثلبيع هوا هوا أقلان الموت مشتاقة بحنينات هوا هوا أقلان الموت مشتاقة بحنينات زينو عد الأقصار زينو عد الأقصار شلها غابة بثمور الغربة نتطهر شلها غابة بثمور الغربة نتطهر وهوى أقلان الموت مشتاقة بحرنا تموت وهوى أقلان الموت مشتاقة بحرنا تموت غاونير وان البيرة غاونير وان البيرة الزينوط عد الأخلاق الزينوط عد الأخلاق شلها غابة بثمور والخير ننصر عطا شلها غابة بثمور والخير ننصر عطا وهوى أقلان الموت مشتاقة بحرنا وهوى أقلان الموت مشتاقة بحرنا أونيس والعافيون أونيس والعافيون الزينون عد الومدون الزينون عد الومدون شلها غابة بثمور شلها ضزرق من العيون شلها غابة بثمور شلها ضزرق من العيون هوا هوا أقلان الموت مشتاقة بحرنا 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 هوا هوا أقلان الموت مشتاقة بحرنا. Merci beaucoup. Bonsoir à tout le monde. Merci Jean-Philippe. Merci Farid.